Robindro Rongpi aphan nelitum nangplang pinangkokpo. Nangli kipu ke J I Kathar ke Chinese, lapen ke achievement ave, lapen ke ladak thang alang Karbi Anglong aphan diplomacy ave puta alangli keningjelo, lapen ke controversy van-ret puta alangli keningje. Nangli chimathatha, Rongpi sangho, nanglitum ASDC ahut keklem kedam kechok kechokche nangli ko-an chechinidun. Jongsi chechinidunde pute nangli lahai rat media angno nangli keningje raji ke nangli ot adur chimatha pen ningje tu. ASDC atum ningkan 15 council kechari. Halaso ahut ASDC atum ke district council phak aroi pu ketok keng ke nanglitum ASDC atum helo. Halaso ahut ke Karbi arat Karbi kurpho aphansi nanglitum phak aroi bonai bor-idet council aphan. Karbi atum aphansi nangli phak pu nanglitum ASDC atum bonai la. Phak aroi pusi kipu council aphan, halaso ketok nangtum ASDC atum. Lasi nangli non ASDC along kedodun nangli brain culture kuritha. Nangli phutarlok nangli ladak matha pame pen le nangli phutarlok do ma ave ma, laso alam abang nangli chimunthi le lahai alam ningje tu. ASDC ahut Karbi arat ko-an kesung do. Nelitum amat ta kachirung kachirek meeting along ipidun tang tu. Nelitum ta ASDC ahut lo, ahut si ke support dolo Hemprek aphan pu apotsi. Halaso ahut meeting kedun amonit atum aphan kehangpon, volunteer toji, anuttin chinpot kreji, chainong chelong asonsi komponji meeting kedun de atum aphan ta. Lapen ke ko-an one halaso ASDC ahut kachechok kachetheng kachepathi ta dolo. Ahem arit kachepri ta dolo. Ante halaso ahut ASDC a-movement ahut nangli keklem mesen putong ASDC atum aphan jongdunji ma hingno pusi jongdunji. Nangli hala ASDC atum ke a-leader keklem kechokche an sitame nangli si arik chen lapji ma, adai chen lapji ma no. Nangli la-an angdeng nangli la ningje dam pali damrok ke. Lasi nangli lahai chinine pute nangli lahai nelitum non APHLC along lam nang ningje dong raji nangli odam. Nangli ASDC ahut, a-movement ahut, keduk kesung arat atum aphan, nangli halahai atum aphan nangli kerap damlok, nangli thekthe pute lahai nang ningje dong ri. Nelitum APHLC atum kosonsi keklem kedam ma ke, pini rat atum aning nangsamdunlo. Rat aning atum aning nangsamdun ajoine si apharo pharo ta pini nelitum along nang APHLC along nangchepokdunbomlo. ASDC, Congress pen chiri, BJP pen chiri ta. Ante nanglitum jongsi la-an ASDC non keklem keme retlo pute nangli asongja nangli keklem keme ret pute nanglitum mass joining dengtha le Karbi Anglong arat kontong nangchetongdunji ne. Pini ASDC a-movement ahut komatsi keklem chokche pute leader atum non nangli sonsonlo. Nangli ta non ASDC ke avepin pule pute ta choklo. Kekroi, rong ajo atok ano ke. Sitame nangli de chepangtang her abang ke, kejong non tap kejong non pu abang chokche. ASDC a-movement ahut henlo. Nanglitum Kuki atum aphan sitame kechak tap kechak pu, district kechak tap kechak pu. Kali ma kalang ma, nangtum chemathatha. Pen halaso ahut nanglitum chemathatha, Karbi akhei aphan sitame isi Hemprek kelongji a-ot adur dolo. Sitame nanglitum asongja Jayanta Rongpi tangka endet pensi ma pangsamri. PV Narasimha Rao pen Atal Bihari Vajpayee Chief Minister ke, tang Prime Minister, laso no confidence motion kepado ahut, Prime Minister ke chithi ahut. Sitame nangli non, nangli pok aphan ke chematha chot. Lapen ke nangli gari, dami gari longji meme, hem chardon chikim longji meme pu ajoine si nangli pini anta, arni anta, nangli la party along non nelitum APHLC aphan ta nangjongdunbom. Tuliram Ronghang keklem A to Z kechok kechokche nangli chinidun. Sitame nangli hadak chojeng bat jir ta ningjedun hai he. Ahoi do alam ta nanglitum ningjeponlo ladak. Je Block 1, Block 2 alam nanglitum ningjeponlo. Block 1, Block 2 sitame ladak ke disputed area kali. Ladak ke already land demarcation pilo. Lake India survey pen ahutsi ilitum aphan ke Karbi Anglong district ko-an ma area ke nangpilo. Ladak ke charvo sainai adim avelo. Lasi nanglitum hadak kejongdun, nangkejongdun aret, ba hoi dui alam nangningjedunji, ba non autonomous state alam nangningjedunji abangke nangli chitherak chot tha. Robindro Rongpi ta. Pini ASDC along kedo leader atum, konana si, konana party alongsi kedun lama, nanglitum chini ma chinine. Nanglitum ASDC along keklem chepangtang pu abang. Daniel Teron, kopipo non BJP spokesperson mandetlo. Nangli hala Daniel Teron aphan nangli choyang bat jirpipo nangli de pu hai de. Lake nangli methang amata kechik nangdang nangchiklang si nangli ASDC puchot. Ahok-et abangke nangli ke hala gadho le teke areng ke ki-um pu system an vetlo nangli abangke. Dak nangkaningje ke nangli ke ASDC alam si nangkaningje. Sitame ahokpet abangke nangli ke BJP. Nelitum nangpudetji la abangke. Lasi lason nangli keputap kepuphru, negative thinking to. Nangli lahai kejongdun, nangjongdun re abangke negative thinking ke nanglitum. Nangli Robindro Rongpi. Nangmathadun ta nangmathadun pu abangke, nangli si nangmathadun. Pini nelitum kemathapon pelang Karbi akhei aphan, nelitum pini haidet pensi council chari along pen MP, MLA, minister ta man alongsi nelitum Karbi akhei aphan chongthuidet pu nelitum avelang. Sitame nanglitum ASDC pen chelang namtha. Nanglitum MP ta manlo, minister ta manlo, CEM, EM ta manlo. Nanglitum council kecherai-et aphi sitame nanglitum klem thekthelang pote adai komatlo. Lake rong aso atum aphan, Karbi arat atum aphan nanglitum jongri. Nanglitum aphan ningkan 15 pahailo. Kechokche matlo pote ASDC leader atum. Nangli pen dangloklo. Lasi non abangke nangli abangke nelitum keklem mesen sen alongsi, nanglitum abangke akelok alongsi phuik nangvidunji pu abangke nelitum chechakche. Nelitum pini APHLC atum keklem kedam kechok kechokche abangke rat nangthekdunlok, nangli nangthekdunlokledet tahai. Nangli nangli mek avedet tahai. Nangli nangli nong thongjong tahai. Sitame Karbi arat atum nangthekdunlong atum dolo, nangkarjudunlong atum dolo, lapen ke nangkeklem, nelitum keklem kedam nangthekdun dak pusi, pini Karbi akhei atum abangke ahok hemprek kangchir pusi, alanglitum abangke nelitum along nangdunbomlo. Sitame BJP along non nanglitum ke pini ason jangdunling. Nangli BJP along jangdunling ajoine. Laso ajoine si nanglitum Tuliram Ronghang je pini Karbi atum kedo ko-an lone inghan aphule lo, hadak Sainik School kekimji pulo. Ha nangli jonmo me ako pen kedo a-Karbi arat atum lo hadak. Hadaksi alongle phelang thidamsi hadak Sainik School kekimji lo ta nanglitum lam chojeng bat jo ta hadak ningjedunde. Lasi non kechek kebe aso atum aphan seat kep pidet. Laso seat kep pidet ta nanglitum kemesen pusi ningjedun ro. Laso kemesen ajoine lo pini kechek kebe atum council along MAC nangthoi nangthodun ke aphai nangbatbomlo. Laso ajoine si pini PGR VGR alongle ta Pawan Kumar Rai ta je ladak nangpinai pu, Bihari atum nangpinai pu kehang alang a-power nangchepaklang haidetlo. Nanglitum chitherak ri ma. Lasi nangli lason alam keningje abangke nelitum APHLC pen abangke nangli keningje abang therakledet tahai, sitame nelitum nangkelangdun abangsi therakduklo. Nangli lason alam keningjeji a-ot adur amatsi ave. Nangli arai amatsi ave. Achievement kopilo, nelitum achievement non koripo. Nelitum haihedelang ke. Nelitum MP kehailo pote ladak masi. Nanglitum ASDC atum ningkan 15 keklem thekthe akam sitame nelitum MP kehailote ningkan 3 pen nelitum paklangdetji. La abang nangtum ning chibitu. Lasi nangli Robindro Rongpi, nangli ke ajat ta chinidunde, nangli ke hemprek pu alam abangke nangli ke chojeng bat jir ta mathadamde. Nangli abangke nang personal aphansi mathadam mada. Hemprek alam nangli chinidunde, Sixth Schedule alam nangli chinidunde, khei kachinghon nangji nangli ala chinidunde, lapen ke ahoi adui alam nangli chinidunde, lapen ke voreng alam abang kechek kebe aso voreng enlap puta nangli chinidunde, lapen council a-power anta sob dispute chepon dolap puta nangli chinidunde, lapen ke nangli non jutang jubat amo sitame nangli chinidunde. Athema non Taralangso along ta ladak tourist nangkimji abangke Assam government pensi ladak non tourist along sita nangkimpo pusi neli arjulong, nelitum arjulonglo. Lasi nangliphan abangke non kevangjilang jongsi nangli ningje bomlang pote nangliphan nelitum nangpuji abangke hala ASDC movement ahut chithi kejang atum aphan, ahem arit kenahok atum aphan, nangli hala chelangdam nangji. Nangli si ahem arit kimpidam nangji, nangli si hala chithi kejang atum anta arhi damji nangji, arhe na dak arje dam nangji nangli. Lasi neli nangtum nangpulo nangli ke, nangli preng dopik le, nangli ASDC alongsi kedo pute, ASDC movement ahut, ko-an ma Karbi akhei kenahok, Karbi akhei keduk kesung, laso anghor ke nangli si anghor nangpo. Lasi Robindro Rongpi aphan ke pini la-ansi nangliphan lamkar nangpilo.